Alright, sige, marhayda pag-aaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldawnin Sabado, pizza 28 sa bulan po ni Hunyo 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod. Amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin na pagkaaga digdi po sa programang ini sa pangaran ni duman sa mga parantabay niya to sa bilog na probinsya kan Albay, sa inman kamong party kan Kabikulan, asin sa iba pang party kan nasyon na nakatutok digdi sa 1FM. Good morning po sa Sendo Gabos. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na. Sa may mga kamatian get well soon, asin po tabi sa mga nagsiselebrar kan sendang mga kumpleanyo, maray na aga po. Happy birthday sa Sendo Gabos, maligayang happy birthday. Duman sa mga drivers na kantabay nakatutok ngunyan sa satuyang programa, good morning tabi. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo nin pinagmamati na anuman na katiadan sa sendong mga hawak mentras nakatutok na sa 1FM 1 lang yan. So sige, paluay-luway naman paluay-luway naman kita digdi sa satuyang programa po tabi ngunyan na pagkaagang ini nin Sabado po. Dakulo na po ang nag-take out na, nag-o-taking na para sa Lunes. Pero diretso na po tabi Lunes. Maturukaw na sa mga bago na mga ilihidong opisyal. Alas 12 po ono nin pagkaodto. Alas 12 ono nin pagkaodto. Ngunyan, kasuhapon, inutuntaan ginubatan, so ginubatan Albay, nahiling ko na po tabi, yaon man duman si Gov Noel Rosalano na hiling ko duman sa video, tabi, si Mayor Jimaan Onhoko, iyo po ang matukaw sa iyang pwesto bilang alkalde sa Lunes, nag-o-taking man kasuhapon, sa Banuan Candaraga, Sabado ngunya na hapon, alas 4 nin pagkahapon, ang grupo ni Mayor Vic Pirite ma-take out. So grupo man ni Mayor Hisham Ismail kan sarong aldaw pa nag-take out duman sa Piperland Hotel. Sinda Vice Governor Diday ko, riyaon man po tabi. So ibang mga opisyal. Tapos kasuhapon nag-conduct nin ulat sa bayan si Mayor Pido Garbin, outgoing Mayor kan Legazpi, kung saan siya po tabi ngunyan, matukaw man siya bilang congressman, representantes kan Ako Bicol Party List. Si Congressman Pido Garbin, babayan niya sa Legazpi, tataon niya sa iyang bayaw. Pero nag-take out naman, Gabos. So sa Lunes din na po nin problema, diretso na po. Baka nga ni Lunes na agar, yaon na yan dyan po tabi sa flag raising ceremony. Then, ngunya na aldaw man, ngunya na aldaw, ini ang pinakadakulang o-taking ceremony tabi, na kompwisto ni Governor Noel Rosal, dyan sa Albay Astrodome, ngunyan po tabing aldaw na ini. Alas 8:30 nin pagkaaga ang misa dyan sa Albay Astrodome. Then busy ang mga yan si Associate Justice Lopez ang ma-take of oath para manginginot sa take of oath of office kan mga ilihidong opisyal, si Governor Noel Rosal, no? Then kay riba man po tabi, siyempre yaon man dyan so busy Gobernador Calalbay, si Diday ko doon nag-take out na, pero gabos yan imbitado, imbitado, gabos sinda na nag-take out na imbitado po tabi, ta sindang komposisyon, lalo sa mga board member, sindang komposisyon. Then kasarabay man dyan, so ibang mga kongresista siguro,
Anaram ta si Congresswoman Crisel Agman Luistro kan First District madyan, matik of out naman. Tapos si Congressman Kaloy Andes Loria kan Second District. Tapos po tabi sa Third District si Congressman Adrian Salceda. Pero si Congressman Salceda nag-take of out na. Tapos na po tabi. Pero siyempre sa pagkakataon na iniini po ang pinakadakula historical na aktibidades para po sa mga piling opisyal kan sa tuyang gobyerno na matukaw sundo po sa 2028 of June 30 alas 12 nin pagkaudto sa 2028 naman sinda matatapos, no? Tapos so iba naman sa bago iyo. So ang sa kuyang pangapudan tabi, ang sa kuyang pangapudan sa Gabos, lingawanta na po tabi ang politika because ang politika is just one day. Saka naman po tabi kita barakbakan sa mga maabot na taon, sa mga maabot na bulan siguro. Kung ano ang dapat nindong gibuhon. Ta kasi aramin do kung madalagan pa man giraray, gusto po pang maging leader, pagkatapos kan eleksyon, iyan po tabi is preparation na naman para sa susunod na tulong taon. Iyan po yan. So susunod na tulong taon. Pero as of now, ang bola and highlights tabi kung sa basketball highlights, yaon po tabi sa pag-take of oath kan mga opisyalis na ini. Ako, pigiling ko, dahil naman po tabi nin mga legal impediment. So lingawan ta na po yan, Gabos. Taan importante sa mga Ligaspinyo, naglalaon po tabi sa marhay na liderato ni Mayor Hisham Ismail. So Albay, naglalaon po tabi sa marhay na liderato ni Governor Noel Rosal bilang mga chief executive, tasinda po tabi ang direkta sa tao. So mapabayaan mo sa mga kongresista, taan mga kongresistang yan, legislative an sa inda talagang trabaho. Then naman po tabi sinda direkta sa tao Legislative po tabi an sa indang ang sa indang focus. Pabayaan taman sinda magtrabaho duman kung ano ikakarahay po because kadakol kadakol po tabi kan mga dapat na gibuhon, dapat na i-legislate i-legislate po na mga batas na kinakaipuhan ta as of now. Sige. So, bayaan to na yan po bayaan to na yan po after kay ni tapos untanan iriwal. Sabi nga ni po tabi natataday kita magkasurundo. Pero aram nindo digdi sa tuya sa Albay, ako po naglalaom na time will come, hindi pa ho inog ining mga darakulang politikong ini magkakasurundo mang giraray. Ako naglalaom si ringkaan because abo tama na ang mga opisyal nag-iiriwal pirmi. Siyempre duman sa mga suportadores, kung ika po suportador, dipisil yun na akuon. Taminsan ang mga suportador, iyo po tabi ang dipisil mag-ako Dipisil yun akuon yan. Pero para sa interest kan tao, ako po naglalaom na maabot ang panahon, maabot ang aldaw, bako ngunyan, luway-luway po na maghihil itong mga lugad na kriniar para po because po tabi kan politika kan eleksyon. Tamarayon sa nabaga aram nindo mas marayon kan mga naindot na panahon na sa mga politiko madadagit sa tuya kay di sa mga pagiribatang iba. Aday nga ano daing dilin siya. Ding dilin siya kung ding iriwal sa politika. Ako po ang gusto ko so Gabos na ini magkasurundo na lang para po sa sarong objective na masirbihanin matanos Gabos. Abotakan may division abotakan may division. Kumbaga kung sisian gusto diyan, tawalan taning pagkakataon. Gusto mo sa mayor, di sige, mayor ka, sundo kang siyam na taon. Gusto mong gobernador, di duman ka. Gusto mong congressman, di duman ka. Anap kita nin iba.
ay na magpara iriwal. Ay na, yan ang satuyang pangapudan because ang satuyang punto naman digdi is si Kagawad Bert Orense, ang sakuyang amigo sa barangay Kanbugtong. Bata Kagawad, ano makapitan ka na? Palang? Si Wad, si Kagawad Gilbert dyan sa Bugtong. Or ganing tao ini. Bili ba ko digdi? Bili ba ko digdi? Amigong tunay ini. Okay? Bakit di arog ka ibang media eh. Pag amigo. Yung media, dipisil eh. Ano, pagtalikod tapig, di ba kita? Iyo. Tapos si Manong Aldo diyan sa Bugtong. Sige. Anyway, sabi ko sendo ako ang pinaka hagad na po tabi is magkasunundo na lang kamo ta primero ang sa tuyang objective is makatabang sa tao. Gabos naman kita eh. Gabos naman kita gusto tang makatabang sa tao. Even kita sa media, may igwa kita nin responsibilidad na makatabang. Bako sa responsibilidad na makuang kita, makakaulang kita sa tao. Di ba? Kakaulang kita sa tao. Yan pinag-aasahan kan tao sa tuya eh. Parehas man kan mga politician. Ang mga politician, alimbawa nga bako ka suportador, manaagalbay, marhay na aga pari o si Manong Ted, Sir Ted Bilen. Irilingan na lang kita dyan sa Astrodome. Okay? Taday man kiklase ngon yan. May eskwela na kasi. Pero day man kiklase Sir Ted ngon yan. Sabado baga. Sige. Anyway, an abo tapo kan may mga division. Pero expected na yan po pagkatukaw kan gobernador. Tayo tinaramihan po tabi kang gobernador. Pagkatukaw, ang inot po tabi, tapinataan na eh. So mga parakwari digdi sa akuan. Yugon mo yan. Nakikig ako kan pinost po tabi. Tanagagi sa kuya suppost ni Governor Noel. Nakikig ako po tabi. Tutumuno nga ka mo tabi, magdiretso so igwang permit. So mga dayang permit, day magkuan. Igwan na nga kita ki 167 quarry sites. Kawari po nito. Yugon mo yan. An aram ta po sige pa day. Okay. An aram ko an quarry digdi an igwa man sa napo nin ano ba yon? An igwa man sa napo tabi nin permit an igwa man sa nang permit po sa quarry digdi aram din do 50 ata. I think 53. Sa interview ko naman kay outgoing Governor Glenda Bongao, Vice Mayor na kan Tabaco City. 50 plus lang ang igwa po nin permit. Ngunyan, pinataanan na po. Tama ini na ginigibon po tabi kang gobernador na inot, ipasarado mo na muna sa mga illegal na quarry. Yan. Kasi huda pa konsisyan maapiktaran dyan. Labota. Kasi pag sinabing illegal na quarry po yan, di man na nagsusunod naman sa prosedimento. Gustong sabihin, sa safety kan, sa regulasyon po tabi, di man nagsusunod. Illegal nga ni. Dahil nahiling kan DPWH na ito pala, yaon na dyan sa may flood control na nagkakwari, pinpapartuki na, araro mo ng maray. May nakapagtaram nga ni sa kuya dyan sa may buyuan eh. Sa may buyuan, siripon mo daw, ang kalot, kan pagkakwari, hindi kung kisay kwari yan. Pero maihiling yan po, tabi ngo niya na pagtukaw na, ang gusto ko, so, ang magtaram, so, resource person, so, gobernador. Igwa dyan kikwari na, araro mo ng luho da Darwin, aram mo an, kwan, mahiling mo daw sa irarom, an bako, na nagtutuki kan bye-bye, nadakulaon eh. Garo mo sa namigo, yagon mo sa digo, nigo po, tabi, makukupo sa nangyan nigo, siring na sa nakanan bako
Ini ko nindo kung kuraan kay raron, mga pirang lanyog yan na, mga pirang pit daw yan. Oh. Makatakot bagayan po tabi, kung binayaan yan, then, nagkaigwa kita nin bagyo. O dati taman pigahagad po, pero, sa historical albay na pirming may bagyo, taon-taon. Alimbawa na, kwan iyan, nagbagyo. Tapos, siyempre, mapapano kitubig. Ikong bumulwak, pirang residente po ang pwedeng iulaan kang tubig kaan. So, digdingan sa may matanag, narunduman nito kayo ito. So, tawo, mga 2 oras na gayod na nang relimpya sa harong, tatapos na sa bagyo. Dahil naman nga, dahil nakiuran, dahil nakibaha. Pues kakanta bumulwak sa kwari, palbulwak ang kwari, nagdurulagan sa tawo, yung mo, mapakwang kakandrin naguso duman. Sobra na sa tubig duman sa laog kang kwari. O, saka. So, ini ang dapat na ariglaro na di. Tapos, ang sa tuyang pangapodan, bata grabe bagang pigagastos tadig di sa infrastructure. Aram nindo, maraming pantinampo gigiling na eh. So, dyan nga na sa padang, ini nga sa padang. Ang tinampo dyan, pirmi kita nag-aagi dyan, maraming tinampo nga dyan, baga pigpratoki na. Tapos, nagibo pa sa tinampo, nagbaratak na naman, why? Kasi, yung tinampo na mga bago po, nagka-design lang para duman sa mga mga 5 tons ba? O 10 tons, siring kayan, na paminsan sa nag-aagi sa mga cargo, trucks. Ian ko digdi sa albay po, isipon nindo yan, kan sarong aldaw, digdi sa may Samuya, ali digdi sa may area kan San Joaquin, pawa kayo, pasirin dyan, Pawa Road. Palaog po tabi digdi, so truck, pila itong wheeler ito, 16 wheeler kayo dyan. Bilangong ko, saro 2, 3, 4, 5, 6. 6 wheeler. Tapos 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 po, baon na truck na pano din bye-bye. At ang pag-agidig di sa Muya, 5 ng sulunudan, orange ang color, para, di ko nito taram sa indo kung ano po ang pangaran, pero may pangaran. Orange ang color, baon sa tinampo, di nga na ako nakasingit na kamotor ako, di ako nakasingit baka maligidang ka kaito. Pano din bye-bye po, ang pag-agi, garoso nagdadalugdog sa, ang tinampo, gano'n na nagyugo-yugo. Iyo baga, makaulok ang tinampo, ali bonot, ilinga, pigsisiminto, sana diitas, bako man raot, trinaot. Iyo. Grabe ngon dyan eh. Paano dahil naman ki Project Gedmano na makuan, tapos na sa mga road opening. Road opening. Tapos ngon yan, dahil na yan mangyayari halimbawa, ang gabos sa Albay, maski ang Ligaspi, pag nag-road opening ka, mga project yan, mapapirma ka sa gobernador eh. Mapapirma ka sa gobernador. Kanakatukaw sa gobernador ka ito din 5 months. 5 months ba yan? Tapos pinalampaw. Day kan pinirmahan sa mga kwanta. Day nga nga ka mo nagpaaram sa kuya na igwapalan ka mo kay mga project. Tapos mapapirma ka mo tapos. Tama ba ga? Day mo dapat pirmahan eh. Siyempre makuakan, alimbawa road opening na, okay, tapos sa project, road opening, dayaram kang gobernador, siyempre mapapirma sa gobernador sa LGU, mapapirma po, lalo na kung kwarta ka national government, mapapirma po, for acceptance. Yan acceptance, gagamitin yan po tabi nito, tangani na makakuanin bayad sa gobyerno, sa DPWH. Kung day pirmahan kang gobernador, tapos, ngunyan, bawal na yan din Kaya ako pigiling ko ngunyan sa June 1, sa July 1, dahil ako mahiling digding Dracula on the track tapos makulang ang kwari dyan sa Putkan mayon. Sure mo lang? Dahil na po. Tayan so standing order
magdadarakupan kita kaan. Magdadarakupan kita kayan. Tairak man ni mayon eh. Tapos irak kan mga residente tabi kung maapektaran. Yo. Ano man baga po tabi na bagay na maraot, may kaakibat yan po na kabayadan eh. May karma. Bako man ang karma instant, pero luway-luway makakarma ka mo eh. Ige. Igwa na kitang 27 minutos. Makalampas ang alas 6 din pagkaaga, magbabalik pa kita digdi sa programa. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City.
88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Akibang miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka in 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at alikabok. Buti na lang,
May bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Nakalingwan ko pala. Nakalingwan ko pala sa cellphone ko kasubang di Di ko na charge. Di ko na charge. Diba? Di sige. Anyway. Ano po ang satuyang mga bareta? Salado Nasyonal. Yung impeachment complaint, yung impeachment complaint, tabi, pwede daw po na pagbutuhan kan Senado kung ibabasura o dahil. Siyempre, yung mga prosecutors, yung House of Representatives, pag ibinasura yan, duman yan, madulok yan duman sa Korte Suprema, tangani na magkaigwanin legal battle duman. Kasi may ruling baga even Kamara de Representantes tapos ang Senado na di mo pwedeng itawid. Kasi gabos na, alimbawa yung 19 Congress tapos na. Yung gabos na pinag-urulayan dyan, yung mga unfinished business dyan, pag tapos na po tabi yan, tiplok na ang libro kaan. Kung gusto mo, i-refile mo giraray. No? I-refile mo giraray. Iyan po. Gusto sabihin, mapuon sa unos o Kamara de Representantes na ma-refile ka impeachment complaint kung basura kan Senado. Ngunyan sa 20th Congress. Kaya lang, may problema kita digdi. May problema kita digdi. Igwanin 1 year ban. Rule iyan na di mo pwedeng sangatanin impeachment complaint case. Yung impeachable official sa laog po din sarong taon. Dapat palihis mong sang taon dispis naman. Iyo po yan. Iyo ang rule. Panduwa, kung ibinasura sa impeachment, ano pa man ang gagamito na kung the same yung ebidensya, ano pa man ang gagamiton kang prosecution?
Then nakikagamiton yung prosecution. Gustong sabihin, thank you so kaso ni BP Duterte. Takita magakuta na gusto tamang kuta ng madangog siyempre yung kaso. Why? Tama raman takuta na kung totoo ining sasahot sa Vice Presidente 612 million. Kaya lang nakakamali siya kita na dapat kaito pakuta na. Kan suminiblag po na makusog so ano ba yon? Sa survey si BP Sara Duterte for Presidential Elections 2028. Saka po tabi nagruluwasan. Sabi ko nga na isendo po, inot magadigdi so inisyatibo tabi kan Kamara de Representantes sa People's Initiative yung pagpirma na dahil luminusot because na booking pandoa ining impeachment sa Vice Presidente pantulo tabi pagpadakop kay dating Presidente Duterte kung sain iyan sunaging rason kung nata na crucify so mga kandidato kan administrasyon pag-crucify baga so mga Bisaya tapos so mga taga Mindanao kinusipay so mga kandidato kan administrasyon yaw ilingon mo sa datos kan eleksyon nagkapira sara di iton igwangani sige siniro duman sa Mindanao sa mga tauhan po tabi kan administrasyon imagine nindo yan sa iling din do tabi ngonya na 20th Congress because kumbaga nasa kabangaan na kan term of office kan presidente pagsiring kay ni nasa pangduang tiplok na po tabi pagkabangaan ng Vice Presidente actually ininang panahon kan paglalayapan kan mga political butterflies susunod na taon sa 2026 by January makiling ka kan mga Mayo sana na naghiro na po baka si iyo pa ni speaker si Martin Romualdez baka po tabi dito na sanaan taga-suporta sa Kamara de Representantes may kanya-kanya na po tabi so mga kongresista may kanya-kanya na yung mga congressmen baralyuhan na ta si Romualdez bako man talaga kumbaga bako ini fit not fit para po bilang presidential candidate medyo malabog kung si Romualdez po ang pag-urulayan ta malabo pa po tabi sa tubig iyan ang tinataramta po tabi ngunyan malabuon diba? So anyways sabi ko sendo po hindi na ang pagkakataon siguro kan sa tuya na mga kan sa tuyang mga local officials kan administrasyon na pero dahil na tapos na nailing na po tabi so kartada kung sa baraha nailing na so butada kang baraha kung ano si Romualdez may issue nga ningon niya na garo naglalataw na si Suaki kang presidente iyon magiging House Speaker Sailing mo yan na 280 congressman na kasarabay po tabi naman sa puro fellowship night. Pag Suaki kang presidente ang nagkandidato bilang kuan, paguna nindo yan magbaraliktadam. Iyo, ako pigiling ko mabaraliktadam yan Nata po. Iaki to kang presidente. Kasi namalis yan gani. Kaya baga sabi ko sa endo, yung ginigibo po tabi kay itong pang-abuso sa kwarta kan taong bayan, kan liderato kang Kamara de Representantes, luway-luway po na nabuking, ngunyan po tabi, nagbabalik na yung karma.
Iyo baga yan, iyo baga sinasabi ko kahendo kay ito kanino. Na ngunyan, kumbaga, sa indo so papel, sa indo po tabi gabos, na pudir, gabos na pudir sa indo, maabot ang panahon na mabaliktad po ang sitwasyon na kamo naman po ang nasa irarom kay ni. Which is, nangyayari na po tabi ngunyan. Lalo pang malala yan bago po ang presidential election. Takon ilingon tangon yan, may survey bagang nagluwas? May survey din nagluwas ngunyan eh. Lini Robredo, si Say pa itong pwedeng presidente Bongo, Sara Duterte, tapos Ontiveros. Anong itong nagluwas? Si Sara Duterte, 35%. Si Ontiveros, 3%. Lini Robredo po tabi, araming pandua, 20+%. Lini Robredo. Iyon naman talaga eh. Iyon naman talaga. Si Lini Robredo, ora iyan po tabi nin datos nin kadustaan. Pagabot sa kwarta. Kaya lang, ang problema ni Attorney Lini Robredo, kung dumalagan pa, mayor niya sa Kanaga. Dumalagan pa daw. Kasi kaipuhan mo nin billions of pesos, tangani na maging presidente ka eh. Bako lang yung po tabi na binugbugtakta siya sa social media. Tataram ta digding libre. Yung nakakatabang man yan, duman sa naabot po tabi kan sa tuyang kakayahan. Pero ang pinaka-importante dyan, dapat igakongkortang panggastos para maabot mo yung iba-ibang mga lugar. Kung dahil mo kaya, paano? Si Bongo, pag unanin doon, dahil man ang madalagan si Bongo, Duterte yan eh. Si Rapi Tulfo, arayoon man. Si Rizal Ontiveros, nagtaram siya na pwede nga akong magpresidente. Pero arayo sa katotohanan. Si Martin Romualdez, 1%. Martin Romualdez. Siguro, nagboto kayo sa Agom. Ang gusto saya so Agom adi. Tapos so kaapil. So Agom. O yan nagusto sana. At ano man talagang kwan yan. Iyo baga? Iyo? Iyon ang sinasabi ko eh. Garo kasi nagkakararaw-karawan sa nagitado. Nambaga. Paano kaan? Para man sa kuya, ako, uniang tindog ko kaan, ay presidensyal. Kung magdalagan si Lini Robredo as president po, na pigihiling kong tagilid, di naman kita matabang. Jawa Bicolana po, di na kita matabang. Magiging practical kita. Why? Duman kita po sa kandidato kan oposisyon. Primero, sumay tsansa. Iyon lang po tabi ng paagi, tangani na maihawas ang Pilipinas sa mga mabas. Tapos makulong sa mga mabason ka ito. Gusto ka mahiling sa kulungan sa mga naging mga poderoso po tabing tao. Tapos nagparahabas po kang kwarta kan bayan. Yan ang gusto kong makulong. O takon, halimbawa, si Sara Duterte po ang naging presidente. Pag-una nindo, gabos iyan. Gabos po tabi na nagluwas duman sa kwan. Nagluwas sa hearing. Gabos po tabi na sinasabi ni si Senador Villanueva. May mga ebidensya. Gabos iyan po, mag-irinutan yan, magpaburukudan yan sa kulungan.
Iyan sinapod na inabot na nga kita kang karma. Inabot na kang karma eh. Sa kabagasan. Siringan po tabi ang mangyayari, posible. Posible po tabing mangyari. Kaya, yan ang, kung daiman sarap, kung si Leni Robredo po, marhay ang dalagan, pwede. Si Atty. Leni Robredo, ipapakulong kayan po tabi sa mga tao na nangabas, o busaan. Pag may ebidensya, abogado ba yan? Pag may ebidensya, kulong ka. Kung dahil mo ibalik mo sa pirak. Di ba? Tapos, kung kay Atty. Leni Robredo, ang presidente po, iyan na ining mga politikong ini na walang habas nin paggastos kang kwarta, diyan pwede sa iya. And remember po na nagtukaw iyan dyan, pira sa naman sa budget. Pero, di kang masabi sa pagtukaw kaan. Kung marhay po ang dalagan, medyo patok siya sa tao na may posibleng ganahan. Pero kung wag na, duman na lang kita sa kandidato na pwede po na maging mitsa, tangani po mapanimbag mapanimbag ini po tabi na mga tawong ini na ng abuso sa kapangyarihan, ng abuso sa poder. Iyo, inabuso po tabi so poder. Saka baga. Iyan. Kay po hanta na igwa ki magbayad. Sabi nga ni po, nag-utang ka, dapat magbayad ka. Nag-utang ka, dapat magbayad ka. Hindi mo pwedeng libre na sana iyan. Dole out. I-dole out na sana po tabi so billion pesos na naibulsa. Kaya baga, batangon yan, makahadit eh. Makahadit po tabi ngon yan. Ang proposed budget po is kulang-kulang sa 7 trillion na. 6.800 something. Ganun. Yung utang kan Pilipinas, 17 trillion na ata eh. Pag di kinaya, mautang na naman. Kung 7 trillion yung budget, sobra pa sa doble yung utang. Ang utang tabaga, pigpuporsintuhan tayan, parehas man kan ilgiyo ng utang ka. Oy, kulibat ko pala, ang daraga, sagad na daan utang, dahil man makautang eh. Darang dahil man makautang. Problemado si Mayor Vic, napot ko kansaro, sabi ko, Mayor, may pondo, dahil man ngayang pondo, sabi ko, pwedeng magutang, dahil man ngayata, ban na ngayon daraga, ano yan, sagad na ngayon utang kan daraga, dahil pang pondo, naubos ngayon. Sisiyon, uminubos. Sisiyon, uminubos. Alangan man si Mayor Vic Pirite, tatulong taon na yan nawara dyan sa pwesto. So, nagtukaw siyempre, ito, unresponsable po sa daraga. Saka, an albay, iuman. An albay, I think, yung utang kan albay, gabos-gabos, mga 4 trillion eh. Taso bagong utang po tabi, pagpagibusan na kan Josepina Belmonte District Hospital, Provincial Hospital. Yan ang Provincial Hospital. So, pagpagibusan na, 1.2 billion. Pagpagibusan na po kan duwang iskalon. O apat na iskalon ba yun? 1.2 billion yung ginastos. Naog makita po because ako nakaabot na sa hospital na yan eh, kan nag-duty so aki ko, pigko akong mga alas 9 sa banggi. Nag-duty dyan. Pigilin ko, sabi ko, dakulaon, pati ang lugar, dakulaon, mas dakula pa sa BRT, sa Bicol Medical Center eh. Bicol Regional Hospital and Medical Center, so BRTTH. Mas dakula pa ng espasyo. Kaya lang,
kulang man talaga sa facilities, kulang sa manpower, kulang po tabi sa building. Mas dakula so land area kisa duman sa building. Hindi ba ang hospital na ini pag nagibo yan natapos yan, dakulon talaga eh. Magayunon bagayan, may cancer center, may heart center, dakulon po yan na mga kaso na pwedeng ikitir na. Oh. Actually may cancer center naman dyan eh. Kaya lang, kwampa, ang doktor kay dyan, 2 lang. Oh. Kan yaon man kita dyan nagpasiring, kan last year, ay kan July, August siring kaan, pabalik-balik kita dyan, may pigasikaso kita dyan, may cancer, dipisilon eh. Magagada na so pasyente mo, dahil pa na nahiling kan doktor sa cancer eh. Oncology. Sabi ko na, tatasiring kaan, dahil mangya kita sir ki doktor na iba. Kada ko lang doktor dyan, so mga general practitioner. Kasi iba-iba yan eh. May napod na, pag nakatapos kang 4 years college of medicine, nakapasar ka, doktor ka, pero general practice, GP, inapod dyan sa GP. Tapos residency ka ata, tangani na 2 years, medyo magastos, ma-residency ka po tabi, para magikang kwan, kung sa cancer, oncology, kung sa mga bados, gynecology, tapos ano pa, sa laog kang tulak, gastro, tapos sa utak, ano ba yon, neurologist, iba-iba po tabi na specialization, specialization kung sa po tayo specialize. Kadakol dyan ng doktor po, tapos sa mga kwampa, mga maurag naman, yan mga nag-i-intern dyan, Doctor of Medicine, estudyante kan biyo, mga maurag naman eh. Yan po, yan dyan sa BR, training center bagay yan kan doktor. Dakulo naman, bako naman arog talaga kay ito ang doktor dyan, pahirapan. Ngunyan talaga, kadakol ang doktor. May mga barago na doktor, mga araki umpa, na sigang libot. Halos dyan, ang sarong aldaw, siguro mga 5 ang doktor, kada 2 oras may naglilibot na doktor eh. Nagkakuang kang pasyente. Kaya maurag naman, pero sa mga GP, general practitioner. Diba? 1 minuto antes mag alas 7, maparam na ko na kunig sa programa. 1, 2, 3, let's go!